A kdybych měl říct, jaká je realita, tak jsme ztratili hotel, kde jsme si nechali věci. Slide on, je? No, takže teďka hledáme hotel a mám takový pocit, že jsme blbě. Je street, ne? Je street, no. A je tady celá v pohodě. Ticho, nikdo nic nebouchá. Tak Ďuro, kde to jsme a jaký je plán? Plán je dostať sa do Gilgitu. Presúvame sa po Karakoram Highway. Sami vidíte, ako nás to tu trase a v akom to je stave, tak sa pozrite z okna a uvidíte viac. Jednoho, jak to vypisuje. Všetci sa tam tlačia. Ježišmarja. A tak co ti říkal? Radši zavri dvere. Šumí? Tak, teďka vás tady zavedu do pakistánské kuchyně. Máme tady šéf kuchaře. Dobrý den. Can you show what can I look? No. Tak schválně, vidíte. Tak, super. A tady máme něco ještě? To je rýže s rozinkama a ze slepici, jenom ať víte. Tohle je nějaká ovce s bramborem a bylo to super. No, to mám nějakou čočku. Taky perfektní. Super. No tady tomhle jsem to nahřívá všechno. A tam ještě polívku. No tak to je jasno, to je slepičí. No a máme rovných půl sedmé podle hodin. Dobrý, děkuju. Tak jo. No a takhle to vypadá zvenku. Je dobré, že jsme ješli autobusem, že by nám povedali, že musíte vypáleně 2 dní počkat. What do you think about the flying in Himalaya? Excellent. Such a good pilots. Piece of cake for them. Takže dojeli jsme do Gilgitu a tam jsme si najali Monzura. A mám takový pocit, že tohle auto asi ukradl, protože s tím jede jak čert. No a volíme do Honzy, aby jsme si zítra mohli zalítat kolem Rakapoši. Aklimatizovat se a trošku rozdýchat tu výšku a prostě se trošičku rozdýchat.
Hey man, now I tell you the story. Because Yeah, go ahead, yeah, why not? Why not? This why I'm sitting here. Otherwise, I get a good job in Islamabad. Wow, lot of money comes for me. I said, fuck you, eh? No, no need to. Enjoy in our life, you know. Tak hľadáme mapu, na ktorú by sme sa mohli nejak spoľahnúť a orientovať sa v tom, aby sme mali nejakú orientáciu dobrú. Toto vyzerá celkom schodne pre nás, takže si ju asi kúpime. This one? Něco toaletního, baterky, něco sušeného pro děti a sušenky, čaj. No a to je de facto všechno, co potřebujeme. Juro, prosím tě, zkus mi ještě říct, jak se připravuješ na dnešní let? Rozmýšľam. No, dneska určite ostaneme v Munzaveli, lokálne polietané. Ako som hovoril, troška klimatizácie, pripravať sa na výšku a zajtra sa uvidí. Vypadá to dobre, uvidíme, vypadá to moc dobre. Dúfam, že to bude cez 6000 na prvý let a skúsime sa troška klimatizovať a uvidíme, kam sa to posunie. Tak chystáme sa na štart. Dalibore, ukáž nám, čo je potrebné si zobrať na takýto štart a lietanie v horách. Ukáž nám vybavenie, z čoho to pozostáva. Ukáž nám tvoju sedačku. Sedačku chceš vidět? No dobrá, dobrá. Nezeleno to? Tak. No tady tohle si zapřu nohy. Když se podíváš trošičku blíž tady. Tak tady mám vlastně gumičky a spící stand. Ano. Bych mohl ten parák trošku narychlit, kdybych potřeboval. Ano. No a tady mám Skytex materiál, který mám kolem sebe zabalený, aby mi nebylo zima. No. Potom tady mám docela velký úložný prostor. A tady nalazím všechno, co potřebuju sebou mít. Čo je to všechno? No určitě tam dám tady tyhle tenisky. Oba brýle, něco jídla, vodu a to je všechno. Keď sa pozrieme bližšie na sedačku, tak tam nevidíme žiadny chránič, páteře alebo nejaké ochrana, keby si mal tvrdšie pristáte. No nesmíme tvrdě přistávat. Ale já to mám dneska vymyšlené. Kdybych náhodou se ho někde fláknul, tak tady mám kvalitní spacák a rovnou se vyspím. No pripadá mi to troška diletantská príprava, ale uvidíme, ako to dopadne. Juro, mohl bys nám tady popsat padák, se kterým letíš? Padák Gradient Aspen 3. Proč zrovna tenhle ten model? No, je zbytočné tu brať nejaký padák, ktorý má vysoký výkon. Treba troška sa dívať aj na bezpečnosť, lebo budeme fakt lietať v podmienkach, ktoré nie sú úplne ideálne. Silný vietor, turbulencie. Takže nech to niečo vydrží. Co ty šňůry vydrží takhle? Co myslíš? To sa ukáže až na konci.
Nemáš strach, že nějaká z nich třeba může, nebo nemusí? Nie, určite nie. Všetky padáky prechádzajú testami, tak dúfam, že aj tento Ondra urobil tak, aby nám to všetko vydržalo. Super. Tak Ďuro, proč právě tady tahle oblast? Je tu dobré lietanie, vysoko základne, žiadny vietor v údolí, čo je celkom nezvyčajné na veľké hory, keď je silná termika. Relatívne bezpečné pristátia aj na neznámych miestach. Ty jsi už tady byl? Bol som tu 2 roky nazad. Bolo to trocha iné, lebo som lietal sám a otázka bezpečnosti v tom prípade je troška postavená niekde inde. Je lepšie byť určite dvaja, keby sa niečo stalo. Je každý druhému pomôcť. Keď je človek sám, síce sa nemusí o nikoho starať, je proste zodpovedný sám za seba, ale je to iné. Co říkáš na bezpečnost Pakistánu? Keď si človek zvykne na prítomnosť armády a nebaví sa moc s miestnymi a nepozerá telku a nevie všetkých tých výbuchoch, tak je to celkom v pohode. Včera sme si zrovna zapli telku niekde, keď sme boli na večeru a v Karači bol zrovna nejaký výbuch na markete, ale neodtiaľ to dosť ďaleko. Jak si myslíš, že bude probíhat ta klimatizace? Bude nám blbie. To je jasné a ide o toto pravidelne prehnať, aby sme v nejakej výške proste nerobili blbosti a snažiť sa to neutaviť dneska. Nemáme kyslík, takže to bude také lietanie troška na hranu, ale... Do jaké výšky si myslíš, že se dá dostat? No dúfam, sprosto dúfam, že to pôjde cez 6000, 6,5, no. Tak v tej výške určite nedotrváme hodinu, tak človek sa dostane pod mraky do základne. Trocha sa tam nadýchá, zvykne si, zase vyklesáme nazad dolu, nadýchame sa a pôjdeme zase hore, no. Tak nejak to asi bude. A ty nemáš rád svoje vlasy? Tak prebehla tu taká stávka, že keď dáme 7,5, že idem do hola, no. Tak uvidíme, či na konci tohto filmu budem bez vlasov. Bol by som rád. Tohle je sakra zarezané.